Эфиргэ Саха сирэ информационный биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии күүһүрэр, ол курдук мууһу кэбирэтиигэ уопсайа 69 миллион солкуобай көрүлүннэ. Быйылгы сылга Сахатранснефтегаз аахсыйалаах уопсастыбатын Хаҥаластааҕы учаастагын иннигэр улуус 70 ыалын күөх төлөҥө холбуур сорук турар. Красноярскай куоракка 37 төгүлүн Иван Ярыгин кубога ыытыллыа, Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата бүгүн киэһэ Красноярскайга көтөр. 2026 сылга Россия Судаарыстыбаннай Сүбэтин энергетика хайысхатын хамыыһыйатын бастакы мунньаҕа буолла. Мунньаҕы Москубаҕа хамыыһыйа салайааччыта Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархан Айсен Николаев иилээн ыытта. Хамыыһыйа уопсайа 13 мунньаҕы ыыппыт, онно уот ситимин саҥардыы, эрэгийиэннэри гааһынан хааччыйыы уонна чох промышленноһын өйөөһүн курдук суолталаах боппуруостар көрүллүбүттэр. 2026 сыллааҕы үлэ хайысхатын экэниэмикэҕэ энергетиканы табыгастаахтык туһаныы буолуоҕа, 2035 сылга диэри иһинээҕи валовай бородуукта энергияны туһаныытын 35% намтатар сорук турар. Ил Дархан бэлиэтээбитинэн, дойду үрдүнэн биир кэлим судаарыстыбаннай бэлиитикэ наада. Онуоха хааччыйыы үлэтин эрэгийиэннэр уратыларын учуоттаан туран ыытыы ирдэнэр. Олунньу иккис күнүттэн үгэс быһыытынан Саха сиригэр бырабыыталыстыба отчуота саҕаланыаҕа, салайааччылар миэстэтигэр олохтоохтору кытары көрсөн кэпсэтиэхтэрэ, ыйытыыларга хоруйдуохтара, ааспыт сыллааҕы отчуоту оҥоруохтара. Улуустар уонна нэһилиэктэр олохтоохторун кытта сирэй көрсүөхтэрэ уонна социальнай эбийиэктэри сылдьыахтара. Отчуот кулун тутар саҥатыгар диэри ыытыллыа. Бырабыыталыстыба отчуоттуур мунньахтарыгар бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков, бастакы солбуйааччылара Дмитрий Садовников, Дьулустаан Борисов, итиэннэ солбуйааччылар Ольга Балабкина, Сергей Местников, Анатолий Семенов, Георгий Степанов кыттыахтара. Дьокуускайга отчуот кулун тутар бэһис күнүгэр буолуоҕа. Сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии күүһүрэр, Өлүөнэтээҕи уу тардыытын салалтата үлэ былаанын бигэргэттэ. Ол курдук мууһу кэбирэтиигэ уопсайа 69 миллион солкуобай көрүллэн, сүрүн үлэни Лена регион водхоз филиал исписэлиистэрэ ыытыахтара. 52 учаастакка 646 гектар мууһу хараардыахтара, 41 километргэ эрбиэхтэрэ. Сүрүн болҕомто Өлүөнэ, Халыма уонна Бүлүү өрүстэригэр ууруллар. Оттон Өлүөхүмэ, Нам, Орто Халыма уонна Ньурба улуустарыгар саҥа учаастактары эбэн үлэ кэҥиэҕэ. Маны тэҥэ экология министиэристибэтэ Алдан уонна Амма өрүстэргэ үлэ торумун уларытар. Өрүстэри харар сирдэр элбэхтэр. Барыта уопсайа где-то Өлүөнэҕэ уонна Халыма өрүскэ 55 учаастак, онтон Алдаҥҥа, Аммаҕа, Ньүө Токкоҕо уопсайа 33 учаастак. Харардар иэмит буоллаҕына бу Алдан Амма Ньүө Токко 216 га буолар. Халыма Өлүөнэ өрүскэ быйыл олох үлэ күүскэ баран эбии үлэ объема улаатан уопсай иэнэ буоллаҕына 646 га буолла. Мууһу эрбэһэмит оннук же объема хаалла. 6 учаастакка бу Дьокуускай куорат аннынан Нам улууһугар барыаҕа. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников өрөспүүбүлүкэҕэ социальнай эбийиэктэри тутуу тула мунньахтаата. Манна култуура уонна үөрэх эйгэтигэр тутууну ырыттылар. Ол иһигэр Арктикатааҕы филармония, искусство киинэ, Ленскэй оройуонугар оҕо искусствотын дьиэтэ, Мииринэйгэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет эбии үөрэхтээһинин уонна Хотугу сулус диэн сылы эргиччи үлэлиир оҕо кииннэрин үлэтин таарыйдылар. Бу улахан тутуулары сыл бүтүөр диэри үлэҕэ киллэрэр сорук турар. Быйылгы сылга Сахатранснефтегаз аахсыйалаах уопсастыбатын Хаҥаластааҕы учаастагын иннигэр улуус 70 ыалын күөх төлөҥө холбуур сорук турар. Сиһилии Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Хаҥалас улууһугар социальнай гаастааһын программата баар буолан, 2021 сылтан саҕалаан улуус 505 ыалын дьиэтэ күөх төлөҥҥө холбоммуттара. Федеральнай субсидиянан билигин олус улахан хабааннаах үлэ торумнанан барар. Чэпчэтиилээх категорияҕа киирсэр дьоҥҥо сүҥкэннээхэй көмөннөн буолар. Бу 2025 сыллаахха биһи эмиэ күүскэ үлэлэспиппит. 76 ыал киирбитэ. Күөх уотум айан. Онно 2025 сыллаахха биһи өссө төгүл маннык капитальный ремонт буолбута. 1095 метра дефектный ыларпыппыт бу Покровскай иһигэр. Ити улахан үлэ буолбута. Биһи Өктөмү, Нөмүгүнү, Покровскайы, Мохсоолооҕу арааран туран бу куһаҕан уже срога ааспыт газопроводы ыларпыппыт. Быйыл былааннаах ыалларын күөх төлөҥҥө холбуулларын таһынан саҥа АБЗ-2 микрорайоҥҥа интернациональнай уонна семейная уулуссаларга саҥа гааһы тарҕатар пууну тутуохтаахтар. Покровскай куоракка сыллата саҥа түөлбэлэр үөскүүллэр, дьон-сэргэ сөбүлээн олохсуйан дьиэ тутталлар. Былырыын былаана Саха Саха транс нефтегазтары кытта заявление хурсамын комплексный классификация хоруйбутум. Только былырыын былаана хапсакка хаалдым диэбиттэрэ. Быйыл былааны хос суруйдум, январь ыйга эмиэ. А то быйыл хасаан диэн эрэнэрдилэр. Стоякпын былаан ол киллэрбиттэрэ көстөр. Уонна сайын оттон до 30 июня киллэрбит киһи диэн эрэнэбин. Саха Транснефтегаз Хаҥаластаах учаастага Сахабыт сиригэр гааһы ыалларга холбооһуҥҥа капиталнай өрөмүөн үлэлэрин ыытыыга дьиэктээх болдьохтору ааспыт гаас трассатын турбаларын уларытыыга сүҥкэн үлэлэри толороннор бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьар. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Саха сирин алта оройуона Ыраас Арктика федеральнай бырайыагынан буортулаах тобохтору ыраастыаҕа. Аллайыаха, Анаабыр, Булуҥ, Дьааҥы, Аллара Халыма уонна Усуйаана улуустарыгар волонтердар тимири, ону тэҥэ бырамыысыланнастан хаалбыты уонна олох-дьаһах бөҕүн сыыһын хомуйуохтара. Оттон Ыраас Арктика барылга хоту сир дьоно, устудьуоннар, байыаннайдар 5 сылтан бэттэх сомоҕо буолан ылсаллар. Сыл аайы хомуйар аахсыйаларга сүүһүнэн көхтөөх киһи кыттар, бөх, сыыс, тимир тобоҕун ыраастаан регион сирин-уотун, айылҕатын харыстыыр. Сонуну салгыыбын анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна бэтэрээннэрэ 2025 сылтан социальнай пуонда чэбдигирдэр, чөлүгэр түһэрэр киинигэр санаторийга босхо эмтэнэр кыахтаахтар. Байыастар кэлим реабилитацияны 21 хонук устата сылга биирдэ ааһаллар. Онуоха эбии 2026 сылтан эмтэниини ааһар сиргэ тиийэргэ айан төлөбүрэ толуйуллар. Оттон бастакы группалаах инбэлииттэргэ арыаллааччытын айана, аһылыга эмиэ төлөнөр. 11 кылаас оҕолоро ханнык кэлим эксээмэни талалларын олунньу бастакы күнүгэр диэри быһаарыахтаахтар сайабылыанньаны үөрэнэр кыһаларыгар биэрэллэр. Оттон урут бүтэрбүттэр олорор сирдэринэн үөрэх салалталарыгар эбэтэр эмиэ оскуолаҕа туттараллар. Бэлиэтиир буоллахха, үрдүк үөрэххэ киирэргэ кэлим эксээмэн алын кирбиитэ үрдээтэ. Холобур, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка физикаҕа урут 39 балл ирдэнэр буоллаҕына, билигин түөрдөн бииргэ тэҥнэстэ. Историяҕа 36 балл этэ, билигин түөрдөн буолан турар. Оттон омук тылыгар кэлим эксээмэн алын баала 30 буоллаҕына, аны эмиэ түөрдөн балл диэн бигэргэннэ. Даҕатан эттэххэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка быйыл 3765 бюджеттан үбүлэнэр миэстэ көрүллэн, 15 үөрэх саҥа тосхолун арыйдылар. Ортонал үөрэх кэнниттэн туттарсааччылар, кинилэр буоллаҕына университекка киирэллэригэр биир кэлим экзамен туттаран киирэхтэрин сөп. Эбэтэр кинилэр хайысхалара ортонал үөрэҕин хайысхата ханнык үөрэххэ туттарсыахтарын баҕаралларга сөп түбэһэр буоллаҕына, кинилэр университекка кэлэннэр экзамен туттараллар. Ону таһынан эттэххэ, төлөбүрдээх үөрэххэ миэстэтэ хааччахтанна. Холобур буоллаҕына, биһиэхэ юриспруденцияҕа очная формаҕа 111 миэстэ диэн стоматологияҕа 75 миэстэттэн үрдэтиэ суохтаахпыт диэн оннук уже биһиэхэ информация биэрбиттэрэ. Уникальная Россия бу курдук ааттаммыт киэҥ хабааннаах быыстапка пуорум Москваҕа саҕаланна. Дойду бары регионуттан кэлбит 4 тыһыынчаттан тахса кыттааччы үлэтэ дьон-сэргэ көрүүтүгэр турда. Киһи хараҕын сымнатар эгэлгэ көстүүмнэр, киэргэллэр, декор, хартыына, оннооҕор миэбэл арааһа дьон болҕомтотун тардар. Саха сирин Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин кэрэ умсулҕана айар бөлөх маастардара билиһиннэрэллэр. Кинилэр сэттис тылын бары бииргэ түмсэн норуот искусствотын үйэтитэллэр. Дойду тэбэр сүрэҕэр маастардар ураты техникэнэн оҥоһуллубут паннолары, оҕуруонан тиһиллибит, күндү түүлээҕинэн симэммит араас оҥоһуктары, сылгы сиэлиттэн сахалыы иһиттэри илдьэ тиийбиттэр. Өрөспүүбүлүкэҕэ биллэриллибит култуура сылын чэрчитинэн Амма улууһугар Болгуо тимиртэн саҕалаан диэн тимир уустарын быыстапката арылынна. Быыстапка бүтүн Арассыыйатааҕы Клинок 2025 тимир уустарын быыстапкатын кыттыылаахтарын уонна тимир уустар былыргы үгэстэрин дойду тэбэр сүрэҕин Москуба куоракка көрдөрбүт уустарын, 2025 сыл Олоҥхо ыһыаҕын тимир уустарын кыайыылаахтарын Александр Карамзин уонна Альберт Фомин үлэлэринэн турда. Уһанабын диэн оҕо даппыттан уһанабын. Барытынан уһанабын, маһынан, тимиринэн барытынан уһанабын. Ол кыра даппыттан бэйэм олох ис-испиттэн наар оонньуурум диэн наар ону-маны оҥорон тахсарым этэ. Билигин бары быһах оҥороллор быһахтан хаалан бу чуорааннарга тиийэ бу көмүлүөк набору оҥоробун диэн маннык. Ну, это былыргы музейдартан көрөммүн реконструкциялаан үрүктэн оҥоробун. Туохтарын көрөөрү, хайдах оҥорбуттары, урукку оҥоһуктар наһаа үчүгэйдэр. Уус Александр Карамзин Бүтүн Арассыыйатааҕы биэһин биирис төгүлүн ыытыллыбыт Клинок быыстапкаҕа ааптарскай быһах күрэҕэр иккис миэстэ буолары ситиспитэ. Аан дойду таһымнаах быыстапкаҕа кыттыытын туһунан Александр маннык кэпсиир. Онно улаана Хадьа Хахайыттан элбэх сборная хамаанда буолбут. Онно Мэҥэ Хаҥаластан, Намтан, Бүлүүттэн, Үөһээ Бүлүүттэн бааллар этилэрэ. Онно бары маннык сборная хамаанда буоламмыт тимир уһаара барар диэбиппит. Биһи сахалар тимир уһаарабыт, тимир уһаарын көрдөрө. Үс, үс күн, үс күнү быһа уһаарбыппыт. Үс күнү быһа үчүгэй табыллыбыта. Эһэккэбит болго бэссибитэ үс күнү быһа. Быыстапкаҕа уустар оҥоһуктарын таһынан саҥа экспонаттар сүрэхтэниилэрэ буолан ааста. Манна Роман Алексеев салайааччылаах улуустааҕы уустар түмсүүлэрэ бары көмөлөөн икки сүдү оҥоһугу аҕалан туруордулар. Бу Хахы Куйаҕа диэн уонна бу Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар турар били аатырар кылыспыт реконструкциятын оҥордубут. Да бу куйаҕы кэпсиир буоллахха манна аҕыс буолан үлэлээтибит, манна эбии каникулга кэлэн студент уол уонна оскуола оҕолоро кэлэн көмөлөстүлэр. Бу манна оҥорорбут диэн бу основной Ярославскай музейа бар ламинарны биир ламеллэр бааллар. Инник хастартан буллубут, ону оҥорон онно бу Уус Алдан оройуонуттан буллубут дуулаҕаны Розалина Геннадьевна Бравина кинигэтигэр баарын көрөммүт өтүктэн уонна бары бары билэр Адыгын Дархан киинэбитигэр баар дьонно примерно маннык буолар диэммит өтүктэн оҥорон онно бу археологиялар уонна ачааны коллекцияларга баар детальлары холботулаан оҥордубут. Быыстапка түмэлгэ ый устата туруоҕа. Бу ый устата араас маастар-кылаастар, төгүрүк остуол ыытыллыаҕа. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Амма. Красноярскай куоракка 37 төгүлүн көҥүл тустууга Иван Ивгин кубога ыытыллыа. Тохсунньу сүүрбэҕис күнүттэн олунньу маҥнайгы күнүгэр диэри тыҥааһыннаах хапсыһыылары Маман ханаалга уонна Саха телевидениетигэр быһа эфиргэ көрдөрүөхпүт. Ону сэргэ Тэтим Саха радиотын долгунугар, ВКонтакте, Кыах телеграм-ханаалга эмиэ көстүөҕэ. Комментаторынан Николай Бестинов уонна Александр Посельскай үлэлиэхтэрэ. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата бүгүн киэһэ Красноярскайга көтөр. Тохсунньу 29 күнүгэр Саха сирин бириэмэтинэн күнүс биир чааска барыллаан киирсиилэр саҕаланыахтара. Онтон киэһэ сэттэ чаастан финал аҥарын хапсыһыылара ыытыллыахтара. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.